cofio beth yw enw rhan y corff sydd fel 2 balŵn mawr? Ysgyfaint. Ysgyfaint, da iawn. Ysgyfaint. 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 Ni'n anadlu ocsigen mewn a carbon dioxide allan. A nawr, ni'n mynd i gael tro yn llenwi balwnau. Ond, nid gyda'n ysgyfaint, ni'n mynd i ddefnyddio y pwmpiau yma sydd yn signo nwy o'r aer o'n cwmpas ni. Iawn te, mae da ni 2 dîm fan hyn. Dwi eisiau chi mewn 10 eiliad feddwl am enw i'ch tîm. Tîm gorau. Sprinkles. Anfas. Anfas. OK, so da ni un enw, da ni enw fan hyn? Tîm gorau. O, mae rhywun yn meddwl bod nhw'n mynd i ennill y ras. Iawn te. Tîm enfys a'r tîm gorau, i ni'n mynd i weld pwy sy'n gallu pwmpio aer i mewn i'r balŵns y cyfle yma. Y balŵn cyntaf ffrwydro sy'n ennill. Felly sbectol diogelwch a clust ffôn ymlaen i bawb. Iawn te, ydych chi'n clywed fi? Ydyn! Iawn te, tîm enfys a'r tîm gorau. Osian a Mwsgan, ni wedi dewis chi i gynrychioli eich tîm. Pawb arall, draw fyna i gefnogi. Woohoo! OK, chi'n barod, chi'n gwybod beth chi'n neud? Ydyn. Y cynta i ffrwydro'r balŵn sy'n ennill. Ar eich marciau, barod, ewch! Mae hi'n agos. O, maen nhw'n pwmpio'n gloi. O, mae hi'n dyn.